Fy enw yw Evans. Fi'n 24 a fi'n rhedeg Gwinllan Llaethliw Finiad. Dechreuodd yr holl idea yn blwyddyn 2009. Nath basically dad nath decide bod ni'n mynd i settle lan finiad, really. Ar y dechrau wnaethon ni hala off y pridd i cael ei testo i weld beth oedd angen arno fe, a daeth yn ôl yn gweud oedd eisiau ni increaso'r pH, so wnaethon ni ado calch, a wnaethon ni hefyd ado potassium. 7,000 o vines, tua 3,000 o Solaris, 1,000 o Aberaeron, 1,000 o Regent, a fi'n credu tua 2,000 o Rondo. Croeso i chi. Pinsio amdach chi os, gwd. Wel, mae pawb yn pigo'r grawnwyn heddi, achos oedd rhaid i ni bigo'r grawnwyn, achos mae lefel o siwgr yn y grawnwyn yn uchel, a dyn ni ddim eisiau bod yn mynd dim yn uwch. Felly heddi oedd ni lwcus mae'r tywydd yn dala yn sych ar hyn o bryd. Mae sport i fod mas, a mae ffrindiau wedi cynnig dod i helpu, mae'n chwar mae ffrindiau wedi gweud ni helpu ti. Felly ffonio rownd ddo a gweud mae rhaid i ni bigo fori, a chwarae teg maen nhw wedi troi lan. Ar ôl i plannu'r finiad, is i Plymton College, coleg just tu fas Brighton, i ddysgu studio wine production oedd enw'r cwrs, a oedd e'n just dros 2 blynedd. Rhan fwyaf oedd e just fel dysgu fel beth i wneud, achos dechreuon ni off yn y blwyddyn cyntaf yn y Gwinllan, o'n i'n pigo'r grapes, wnaethon ni'r holl prwno trwy'r gaeaf i gyd. Ni byth yn gwneud dim lot gyda gwin cyn ni, o'n i byth hyd yn oed wedi yfed lot o gwin. Ni'n mynd i mesur y sugar content o'r grapes, sy'n cloi'r top, a wedyn edrych lan. 70, so mae yna yn rhy isel, so byddwn i ddim yn pigo rhain am 2-3 wythnos arall. Wel, oedd eisiau rhywun i eistedd yr holiad, oedd eisiau rhywun mwyn cael trwydded i werthu alcohol. Felly nes i benderfynu gan fy mod i adre, bydden ni yn neud yr holiad lan i Aberystwyth i eistedd yr holiad. Felly mae gyda fi nawr trwydded i fynd o gwmpas y ffeiriau rhwng Cymru a Lloegr i werthu alcohol. Bob dydd mae rhywbeth i wneud. Ni'n gorfod torri'r porfa tua 2 neu 3 waith yr wythnos. Mae wastad rhywbeth i wneud. Ni'n gorfod clymu'r faint lan achos maen nhw'n cwmpo drosto yn y gwynt. A mae eisiau wydo achos ni'n organic. Mae popeth yn gorfod cael ei wneud â llaw. So ni'n iwso dim fath o pesticides na dim un fath o spray. Blwyddyn diwethaf wnaethon ni cynhyrchu 1,800 o boteli. A gobeithio, gyda faint ni wedi plannu nawr, dylen ni fod yn gallu gwneud tua lan i 30,000 o boteli. Ond maen nhw'n gweud bod mae'n cymryd 10 blwyddyn until bod y faint yn barod i fynd. Wel, dwi'n gobeithio bod ni yn dangos bod chi yn gallu cynhyrchu pethau da allan o Gymru a bod yn win lleol. Ni wedi dangos bod ni yn gallu tyfu grawnwyn. A dyma'r cynnyrch, a ni wedi cael canlyniadau da. Mae pawb yn gweud bod nhw'n hoffi'r gwyn, a mae'r gwyn gwyn wedi ennill y gwobr efydd. Felly, dyn ni'n credu bod ni ar y trywydd iawn, a pwy a wyr beth fydd y dyfodol. Gobeithio gawn ni llawer fwy o faint, a gobeithio fwy o crop gyda beth sydd dal ni'n barod. A ni hefyd yn meddwl newid bach o varieties hefyd i falle wneud champagne varieties. Mae fe'n amazing fel jyst i fod yn part o rhywbeth sy'n gobeithio bydd yn llawer fwy. Bydd lot fwy o pobl yn gwybod fwy am bwtiw gwin Cymreig yn y blynyddoedd nesaf.